Assalamualaikum semuanya. Saya mau ngasih tutorial nih buat bersihin dalam ini. Dibukanya kayak apa? Saya mau kasih tahu ya. Ini pakai pisau. Pelan-pelan aja, pakai hati. Nah, udah kebuka. Ini dia. Kotor banget. Ya. Tuh. Nih, kotor banget. Ayo, ini tuh dari apa sih? Air, soalnya airnya kan nggak jernih, masih ada tanah-tanahnya itu di kotor kayak gini. Ini belum semuanya ya, baru separuh. Lalu buka nih, kan ini ada baut, tuh kelihatan. Buka aja. Ini baut ya, nanti. Ini tinggal digoyang-goyang aja ininya. Tuh. Kotor banget. Tadi aku disiram pakai air dulu sih ininya. Ini kotor banget ininya. Bersihin dulu. Kalau mau lepas ini juga gampang. Mau lepas itu ini aja. Ini yang gue tekan nih. Sini tekan. Nah, tuh. Ayo. Yuk, bersihin dulu. Udah bersih, mau ini susah, ini paling ini tuh susah. Udah bersih, mau dipasang lagi.
akhirnya bisa dibersihkan. Terima kasih udah nonton video, jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih. Ini kotoran dari mesin cuci tadi yang dibersihin tuh banyak banget sampai di lantai-lantai. Ampun, sering dibersihin nih.